Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lesedi FM ke molelo. Na le sa dutse hantle lapeng mo, na bophelo bo sale hantle. Ke a leboha, ke a leboha, ke a leboha. Ntho engwe ke kopang o hlokomele bophelong ba hao. Hlompha mosebetsi o Modimo o fileng wona. Hosane o ya theohela e ya mosebetsing. Tloela taba ena ya hao ke re ho wena, tloela taba ena ya hao. Ha ile manta a o ye mosebetsing. Ke a o bona, ke a o bona, ke a o bona. Ha ile manta ha o theohele o na le taba tse ngata. Ha ile manta o na le ntho tse ngata tse o di buang ha o theohele ko shebile. Me ho na le a o shebileng hape. O shebile monga mosebetsi. O shebile. Tloela ntho e etsang hona jwale. Phumula. Maobane o ile wa ithabisa. Kajeno phumula. Phumula. O tseba o theohela hosane. O ska bapala Mantaha wena. O ska bapala Mantaha. Batla o kenya seeta. Batla o kenya seeta. O tla tswa. O sa etla. No etse bohlale bona bo boetsang ba dipaniki. No etse bohlale bona bo boetsang ba dipaniki. Etsa bohlale bona ba dipaniki. O tla tswa. Batla o leleka. Batla o kenya seeta. Batla o tibela. Batla o tibela. Re tla kopana le wena o sole dikantorong tse kopang tjhelete ya hao e reng ke ne ke sebetsa mona ba ntelekile. O a di tseba dikantoro tseo. Ko wena di tsebang. O a di tseba dikantoro tseo. O tla bo ntetsetsa. O re ntate Motabung ke tswile. Batla o leleka. Hlompha mosebetsi wa hao. Ha o hlompha mosebetsi ona wa hao, wa itlhompha. O a itlhompha. Ke na le wena hoseng ha letsatsi le leholo lenaneong le leholo la makgulong a matala. Ke sa tswa bua le wena hona jwale o re hlokomele
o itlhomphe o hlomphe le mosebetsi wa hao. Hlomphe le mosebetsi wa hao, le wena ka bo wena o itlhomphe. Hona jwale itukise, itlhophe o tsebe o loka gore ha o ya mosebetsing hosane o bo kgatholohile hantle, o le hantle. Ke bua le wena, ke bua le wena, ke bua le wena. Bothata bona ba hao ba hore ka Mantaha ha o ye mosebetsing. Bothata bona ba hao ka hore ka Mantaha wena ho so tsebala hore o tla tla le mabaka. Hey, ba tlo o leleka. Hey, ba tlo o tsamaisa. O tla tswa. O tla tswa. Bo tla fela bohlale ba dipaniki. Bo tla fela bohlale ba dimabole. O tla tswa. O tla tsamaya. Hlompha lelapa la hao. Hlompha bana ba hao. Hlompha mosebetsi wa hao. Metsotso e 23 ka morao hora ya borobonga. Ngwana mme ha ile re ke ona o kenang hai ha o lapeng kapa mo o dulang teng, o dula ntso inahana ka nako tsohle, o dule o sebedisa ka nako tsohle. Ha ile re hona jwale khona o kenang o a shebe masiwana a tla o bapala. Bosiu bo tla o bapala, bosiu bo tla o thetsa, hape bosiu bo bohloko bo batla tjhelete. Bosiu bo batla tjhelete. Ha o ntso fofaka le masiu jwalo ka serurubele se batlang mabone a sethuthuthu. Ha ntso ya kwana o fofaka le masiu jwalo ka serurubele se batlang mabone a sethuthuthu. Ngwana mme bosiu bo batla tjhelete. Bosiu se o ska bapalla bosiu wena. So fofaka mona o le serubele sa thuthuthu. Ke bona serubele ha se bona le bona se matha jwang ho ya le bona. Ha ntso ya kwana o fofa, bosiu bo batla tjhelete. Ha o sena tjhelete, phumulele, tulele hae man. Phumulele o itulele man la o iphumulele. O ska iphoqa. O seke wa iphoqa. O tla iphumana o kadima ditjhelete tsa batho. O tla iphumana o kadima ditjhelete mona dipokolo. O tla iphumana o kadima ditjhelete mane ho boka imela. Hey! Fokotsa o tsamaya bosiu, fokotsa. A soro kwalehile. Ha o sa tsamaye bosiu, a soro kwalehile. Tloela o khotsofatsa metswalle ya hao. Tloela o khotsofatsa metswalle ya hao. Itloele ntho e tswa ho yona. Tloela o khotsofatsa batho ba tlareng ha o le tsietsing. O hloka ho le bima ba o balehele. O ske wa hlola o ba bona. O ske wa hlola o utlwa ka bona. Ba kwale nomoro ya hao. La o ba letsetsa ha ba sa o araba. La o ba letsetsa ke ba hlola ba o araba.
tloela ho fofaka e masiu bosiu bo batla tjhelete bosiu bo batla tjhelete ho lokile fofa masiu o tla nkgopola ka tsatsi le leng. O tla nkgopola ka tsatsi le leng o so sena lelapa, tla nkgopola o so sena bodulo, o sena moo dulang teng, o tla nkgopola tsatsi le leng. Le bana beno ba tswile ho wena ba o jwetsa hore ha o ne o sebetsa o na le tjhelete o ne o sena taba le bona, o ne o le betere, o ne o mathaka, ba tla be ba tjho jwalo ba re no o mathaka le masiu, o mathaka hohle moo o mathang teng. Ke a o bolella, ke a o jwetsa. Mme nako nngwe ho na le phoso e kgolo re etsang jwalo ka batho. Nako nngwe fofa bosiu jwalo, mathaka masiu jwalo, o kgotsofatsana le metswalle ya hao jwalo, wena ka wena ha ona ntho e hlophileng bophelong ba hao. Ha o tsebe o tla bolokwa ke mang, ha o tsebe hore na o tla bolokwa jwang, ha o tsebe hore na bana ba hao tla ba siela eng, ha o tsebe hore bana ba hao bana bao ba tlisitseng lefatsheng o tla ba siela eng ha o tsamaya, ha o palama maqhubu ana a o nka jwale a ya le wena lebitleng, ha o tsebe hore bana bana o tla ba siela eng. Nako nngwe o fofa masiu jwalo, re a di etsa diphoso botau, re a di etsa diphoso tse bohloko bophelong. Ya tau, phoso tse bohloko bophelong. O fofa jwalo o sebetsa mosebetsi o motle, e sa fihle le kelello ya hore o be le ntlo bakeng sa bana ba hao, o be le ntlo bakeng sa bana ba hao tau sebata, o be le ntlo bakeng sa bana ba hao. O fofa jwalo o ntse o hira, ka jeno o hira mona hosane ba o leleka le mme, ba o leleka le bana, ba o leleka mona, o a theosa, o a nyolosa Mosotho hore ha ona tsatsa, o kena mona, o tswa mona, kore wena ka bona ha o itlo, kore wena ha o hlophe ntho tsa hao, ha o di hlophe. Mme ha o hla ntho e itseng e bohloko e o hlahela, bana beno ba ra o na sa ipehele le tjhelete, ka nako eno lefu le se le fihlile o batla o patwa ka dikgomo, o sena le yona tjhelete eo ya kgomo, o sena kere le ya nku kapa yona ya pudi. O lokile ngwaneso, fofa mathe bosiu, a teng mapheo a dikgoho, a teng mapheo a dikgoho makana wa bona na a manyanyana a motjitse le kwane, a teng mapheo a dikgoho. Ha ona bothata, e tla ba mapheo e be moronyana fela o latswe e be mapheo a dikgoho, e tla ba mapheo a dikgoho a tla mo feletsa, e tla ba mapheo a motjitse le kwane a tla mo feletsa. O tla nkgopola, o ska nana hore ke a bapala ha ke bua tjena, ke bua nnete, mme ka nako tsohle nnete ya hlaba e utlwisa bohloko. Ha o ithata le mosebetsing, le mo tsama le strateng se o phelang ho sona, le batho ba o phelang le bona strateng so ba tseba hore mane ke ha se ithate mane, o ithata hampe ha ba bapalle ho wena. E ba station o tlo bona ho ba jwang ha hao, ho tlala lo gona o sentjeng ba tlala ke stationeng ha hao,
ba tlala ba be ba tle ka di-night dress ka 12 motshehare ba be ba tle ho wena ka ntho tsena tsa lona tsa o seng tsena tse letsoang ka tsona tsena tse ikwahelang hana di bitswang dithaole apara wa di tseba motho a batle ho wena a sorry le hore meno hanyane tlutlu a tle hobane wa tseba re ha tle ho wena mo ke stationing ka jeno mo mamedi ke tlo bua ka ntho e kgolo e etsang hore batho ba hloke thabo hona le ntho e etsang hore batho ba hloke thabo ka jeno lena ke kopa o tlo utlwa hore na ke ntho e etsang hore batho ba bang ba bangata ba hloke thabo bophelong ba bona. Ngwane sona na ola makgulong a matala le wena e bile le bua le wena metsotso ke le 19 hantle fela pele ho hora ya 10 ke buile ka tsela yo tlameileng hore o itlhophise ka nona gore bophelong ba hona hana o itlhophise o lokisetse le bokamoso ba hao. A ko thetse ko jwetsa nnete o botse batho ba bang ba tla o qoqela ka bonnye re wa tswara ntho e motaung a buang ka yona nye o ile ya mohlahela ha ka hlopha ntho tsa ha ka itlhophisa ha ka lokisa gore hona le mo a tlamehang hore ha ile ho feta teng nako eno e safe ke le bua re tla bua hape nakong e tlang hona jwale ke kopa ho bua ka ntho e senyang thabo ya motho hona le ntho e sentseng thabo ya hao o motjha o lenyalong hona le ntho nngwe e sentseng thabo e etsang hore o ske wa fumana thabo o ske wa fumana nyakallo e hane le sefela se buang ka nyakallo ha o khone le o sebina hobane hona le ntho hona le nali hona le tshehlo e o hlokisang thabo. Tshehlo ena e ka nna ba wa itseba e ka nna ba o ipolella leshano hore o itsebe empa wa itseba tshehlo ena e sa o feng nyakallo tshehlo ena e sa o feng thabo e sa o feng thabo nna le yena e hanang ho fa thabo nna le yena
e hanang ho fa khotso e hanang ha pelo ya hao e bina se fela e bina ka nyaka lona le nnale e sebetsana le wena o motjha o lenyalo ke nako le lenyalo o sa tswa kena lenyalo ke hona o ile o nyala o itukisetsa ho nyala o rometse rangwane o rometse malome hona jwale hore a ile o kopela kae empa hona le tshehlo e sebetsanang le wena hona le nnale e sebetsanang le wena e sa o fentabo e hanang ho hang e hanang ka thabo ya hao iting ke tlo fa yona ka jeno. Hona le ntho nngwe e tsang hore hohle mo leng teng le hona jwalo ka ke bua le wena o le hahao o le strateng o le ka koloing o le ka taxing hona jwale o le mosoma wa Afrika Borwa kaofela hona le ntho e nngwe e tsang hore ntho le nngwe o e bonang o bone tjhefu hona le ntho e nngwe e tsang hore ntho e nngwe le nngwe o e bonang ho wena ke tjhefu o bo wetse le bopaki ba yona tjhefu yena wena ka bo wena hona le tshehlo hona le nnale e o hlokisang phomolo le thabo ha hao lapeng la hao le o motho e utlwanang le yena le o motho e o ratanang le yena le o motho e o reng ke moratuwa wa hao enwa ke wa hao bekeng e shweleng re buile ka boithata re so qete re tla e tshwara hape nakong e tlang empa ka jeno le hodimo le la thaola ntho e nngwe o senga ha ke tla kwano mosebetsing hore ke tlo bua le wena. Makgulong a matala mopesa le morong tsamaisa makgulong a matala Jesu wa Nazareta o re ke nna tsela nnete le bophelo Momamedi o palame kepe se seholo sa makgulong a matala mahlakore mona kepe sena se ngotswe nnete fela o palame kepe se seholo me kepe sena se tsamaya le wena ke kene phaposing ya hao ka moo jellang ka teng ke kene ka kamoreng ya hao ke kene mane moo dulang teng ka ntle mane ke moriting wa hao ona onora ke ka koloing ya hao hona jwale ke tlo fa hore tshehlo ena yo qetang ke efeng hore tshehlo ena ke bonang hore e tlo kenya tsitsing wa tseba o tlo kwallwa ka baka la tshehlo ena wa tseba hore o tlo kwallwa tsatsi le leng sepolesa se tlabe se eme moo ha hao ka baka la nna le ena yo qetang nna le ena e sa o fe mphomolo nna le ena e sa o fe thabo ha ke qeta ho jwetsa ka nna le ena motho motle ke tlameha ho ya mabenkeleng ke tlameile hore hona jwale ke tle ke nke borakgwebo hoba ke bona borakgwebo le bona ba mpitsa era ba mpitsa jwalo ke eteng ha ke khutla re bue ka tshehlo ena
Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ana o lena ke la hao lena monna mong maobane ha kopana le nna o re motaungwa ke kore ke bile DRC dilemo le dilemo ha e sale ke dula ke mametse le nna o la magulong a matala ha e sale ha o gone hantle hore moya wa hao phuthuluwe ka baka la nna lena mo mamedi wa etse ba nna le o kefe go tloa mona ke a pineng ha ke khutla pineng ke tlabe ke ya go maine nna lena yeo ke buang ka yona tshehlo yena yeo tsokotsang yeo ferekanyang yeo kopanyang hloho yeo nako nngwe e etsang hore e be ka o lehlanya o se lehlanya nna lena e etsang hore o hlanye empa o sa hlanye nna le ena se motswalle tshehlo yena ntho e bohloko ya yona eo ke o jwetsang ka yona ha se motswalle le khale ke sera sa thabo ke sera sa nyakallo ke sera se etsang gore o hlolehe go phomola monne mong e nkileng ka bala taba tsa hae monna wa khale fela hana a ntse ke phetla maqhepa ke phetla le dibuka Hosea Balu o kile a bua ntho nngwe ka sera sena a tswa sera seo keng pelaelo hona le pina e kileng ya binwa ke Elvis Presley Suspicious Minds. I'm caught in a trap, I can't go out. Suspicious Minds kore pelaelo ke nempa ku binela pina e leng ya binwa ke bo Patsy Slater ke o hopotsa morao ko hopotsa lebese hopotsa mafura mmino pelaelo o sotlwa ke pelaelo ha una phumulo ha una thabo ka baka la dipelaelo ile ka utlwa moruti e mong tsatsi le leng a bina sefela hana fela seo ke sefe banna empa sena le mantswe a buang ka go belaela o dula o belaela o bona tšhefu nako enngwe le enngwe bopaki bo o na le mbona moyeng wa hao le pelong ya hao ke bopaki ba tšhefu ha ona motho o sa mmelaeleng o mosadi ka tlung monna o mo belaela ho ya le go gutla o monna ka tlung o belaela mosadi wa hao ho ya le go gutla ona thabo ha ona phumulo hobane o phela fatseng la dipelaelo o phela Las Vegas ya dipelaelo o phela Miami ya dipelaelo o phela Soweto ya dipelaelo o phela Qwaqwa ya dipelaelo o phela Sebokeng sa dipelaelo o phela bophelong Vanderbijl o phela ka dipelaelo o Tshwane o Soshanguve o phela ka dipelaelo o Vepenara o phela bophelo ba dipelaelo o bohlokong Bethlehem o bohlokong ba dipelaelo
o petsana reitsa o rewa ke petsana ina ya pelaelo o phela bophelo ba dipelaelo ha una thabo ha una khotso ha una khutso ha una phomolo ha una nyakallo gobane o phela ka dipelaelo phela o belaela ho siya palua ha bua o re pelaelo ke sera se seholo sa thabo a komphetsohle tebo hai tebo mphatsohle umphatsohle wa mphidisa o phela ka dipelaelo ke tlo lata maina hona jwale o hloleha ho jola ha o kgone o jola le banana ba o tshaba hobane o phela ka dipelaelo ha o kgone le ho jola wena ngwanana bophelo ba hao ke dipelaelo o sala mothienwa ka fono ebile o tswa bo wetseng o bo retle fono ena hae o batla o tseba hore na o bua le mang ke molaetsa e fihlang e tswa kae eng ka sekgowa ba re kokore le re nna le re a hacka o bo ikenye selepe o kenye fono ena ya molekano wa hao selepe o ikenye sakga fono ya molekano wa hao o batla o tseba phela ha una thabo ha una thabo phela ka dipelaelo o kudiswa ke yona ntho eo o nana o tla thapisa motho wena o nana hore motho o tla thapa wena ke a o botsa bona ngwana batho phela bohloko jwang o dula o motlile ngwana o dula tsuile o dula tsuile ha ke araba fono fela o so le teng ka dipuo le ka leleme le lebe le hlabang o so le teng ka dipuo tse nyontshang sena khosisi ke o bona ke na le wena chili ke o bona ko shebile phela ka dipelaelo mo mamedi montle o phela bophelo bo bobe phela bophelo bo boima bo thata ba dipelaelo o belaela ho hlola le titjhere o hlola le moruti o belaela khoro o phela bophelo ba dipelaelo nako nngwe o bo o sale emratuwa wa hao ka taxi o bona hore na o ya kae hobane o phela bophelo bo bohloko bo boima ba dipelaelo ha o kgone le ho jola hona jwale wena ausi ha o kgone o tshwerwe ke tshehlo ena nna le ena ya o dula o belaela o bolo tshwatla koloi ya motho batla o tshwatla koloi ya molekano wa o tsamaye bo ilo hobane ntho ye nngwe le nngwe e bonang wa belela ke tshefo wena maina pok mofuke Motau. Hey! mofu ho kae ke a tsa Wow, Ntate Motau se ke le teng. ke a tsa mofuke Se ke le haufi le wena. tshola mora Motau ntle mona tshola ngwana Mmatau ngwana Mamfokeng Ntate Motau ngere ha ke phahama. phahama Ke nyoloha ka nalete. Ke nyoloha ka tshego. Empa e re ke rale mo soradile teng. Mofokeng wa Ntho e teng. Mofokeng wa E senya nyakallo ya hao. hallelujah Ntho e teng. yona ite Ye utswang thabo ya hao. yona ite mphoka Hona le sesedi. Se jang nyakallo ya hao. Ntate Motau hona le seboko.
e jang Thabo yena ha ke tsebe mmamedi hore na ne o le nakela hao ka jeno na hobane hona le ntho ye nngwe ye jang Thabo ya hao hona le ntho ye utswang ya kallo ya hao letsatsi le tjhaba le le dikelang ntate Motaunga re ka kena matlong a 10 strateng seo leng ho sona ka kena matlong a 10 moo ke leng teng re ka kena di-provinceng tse robong hona le ntho ye jang Thabo ya momamedi le Thabo ya ka le Thabo ya ntate Motaung hona le ntho e jang ntate Motaung ka jerolana re sheba ile nngwe hobane tsona dingata empa potso ke ena ke ntho ena ye jang ya kallo ya hao Kakata Pena ye utswang Thabo ya hao ke eng ntate Motaung ke a hopola hona le putso ye mme ye mong kapa ausi ye mong ke tla re ke mme hoba ka nako yeo ntate Motaung ona sa boetse morao Kakata nyena ile re ho yena o jewa ke ke a bona o apere hantle empa o jewa ke o jewa ke o kentse weave o kentse costume o jewa ke o apere hantle o kentse jean o apere hantle ka tsela e kgethehileng a butintate o jewa ke o qetwa ke ntate Motaung e ne ka re sengwana ne re ka ra bulela mehala ka potso fela e le nngwe o jewa ke e a tsamaya ntwena ye utswang Thabo ya hao ke hey ntate Motaung a khare ka nako ena o palehong Kakata leqhepeng la 22 o palehong wa matha wa khigitha potso ye tlang ho yena ke ena o jewa ke a khare ha o le mo le nteng ntate Motaung leqhepe ke 22 momamedi wa ipotsana ro ka re temaneng ya 10 le nang le metso e supileng kgaolo ke 20 a nang le motso le mombuka ke a khenese e ba bebele se bua mantswe ya ntate Motaung o Yaba modimo hey o utlwa lentswe la moshanyana ke yona ntate Motaung yaba modimo o utlwa lentswe la moshanyana mme lengeloi la modimo la ho eletsa a khare le le hodimong la re ho yena o jewa ke khare ntate Motaung bebelere yaba modimo o utlwa lentswe la moshanyana wa tseba se moshanyana ne ngarapela ene le akhare ha maina o renjwa ho rapela akhare mpa modimo o utlwa lentswe la moshanyana modimo a petile o ya ho akhare hore akhare mpolelle o jewa ke empa bebele ha ere ke utlwile lentswe la ha wa akhare o jewa ke lentswe la modimo ntate Motaung le re ke utlwile sello sa moshanyana empa ke batla o tseba wena akhare o jewa ke ntate Motaung re populetse le metsi yohle le ditoropo ka hara Afrika Borwa Lesotho re ka o siela e mo jewa ke Pena etsang hore o hloke Thabo o dula ka hara ntlo e kana o jewa ke Thabo ya hao e utswa ke mamela o palama koloi o ba bang ba sa e palameng Thabo ya hao e nkwa ke e nkwa ke ntate Motaung o kena mabenkeleng a dijo ke bua kana phame mpaneng ha ana takatso ya dijo o jewa ke hey ntwena ye etang Thabo ya hao ntate Motaung ha re hole ntse re le haufi hona le batho ba bararo ba ne ke itse re tlo ba sheba wa pele ke ena a khare potso e seile ho yena potso ha ya ho yena ere o jewa ke amen a khare ke bona dintho tse leng ho wena empa potso ya ka ke ena a khare ho wena o jewa ke ntate Motaung a ke re utlwa potso ye nngwe le qhape ke 317 maine o etsang jwale 317 momamedi re ya 317 re ya ho yona ha re etsa tjena hanyane fela ke se ke le ho yona ntate kgaolo ke 19 le motso robong re sheba temana e le nngwe temana ya borobong hona le potso e re tlo ya ho yona e re ke bale a kena le haheng le leng hlola teng la Jehova la motlela la re o etsa mo Elia ntate Motaung a ke re eme mona wa pele bile a khare bukeng ya khenese potso ya hae ne re o jewa ke
ya bobedi re serele harenyana buka ke ya pele ya marena kgaolo ke 19 temana ya borobong lentswe le tlang ho Elia le re o etsang mo bua maine tsa mahle monna Pulele Elia ha o le moprofeta monna ya buang le modimo o etsang mo o jewa keng ke ntho o tsitseng thabo ya hao nyakallo ya hao ha ka ntse moya fala ke batla o tseba Elia o etsang mo potso tsena di pedi mpare arabela re arabela taba ya hore thabo ya hao inkwe keng a khare yana o butswa fela ntate motaung ha ke ne ke le location ne ke tlore lenyelo e le bua le yana straight tada o jewa keng tada Elia wena o etsang mo maine tshware hanyane re tlo ya mabenkeleng mommamedi ke a tseba ema hanyane fela ntate maine hanyane fela re nka mabenkele mo ntate maina itseng ke ba le teng a kena le haheng le leng hlola teng lentswe la Jehova la motlela la re o etsang mo Elia momamedi ha sa eme hanyane fela ntate maine hoba ke mona jwale ke lokela hore ke nke mabenkele re tlabela re khutlela hape mabenkeleng metsotsong e 20 ka morao hora ya 10 e re hona jwale ke ke khutsehe mabenkele a kene Tshebeletso e ratwang Lesedi FM mofokeng e motle ntate maine ntate motaung mofokeng wa ha phuka yo ntate motaung ho etsahala jwang ya Elia potso ke reng kaka o etsa mo ntate motaung re salletswe ke metsotso fela e mmalwanyana a re ke re ho yona taba yena ya hore e re nkileng ka jeno dingata empa re nkile ile nngwe nna le ena tshehlwena ke pelaelo ena e etsa hore le ha dintho di le hantle ntate bone ka dintho ha di hantle o bone chef bone dintho tse kotsi maine ya dintho di dutse hantle pelaelo ena le mokgwa wa ho bopa ditshwantsho tse leng siyo kaka pelaelo e kotsi hobane yo bontsha filimi ya soka ba e hatiswa bothata ba yona pelaelo e tlisa dintho mohopolong le pelong ya hao tse soka ba di bateng ntate motaung ke a tseba ntho eo ho na le monna ya kileng a bua le Abimeleke a bua phamisitse phatla moruti maine ho ka ke bukeng ya baahlodi kgaolo ke ya borobong ntate motaung ke mana re tlo sheba ile nngwe 36 le Quebec 223 ai ntate motaung mo mamedi pelaelo e kotsi jowe pelaelo e ka o sulafaletse ho ja dintho di le hantle amen pelaelo e na le mokgwa wa ho amoha thabo temana ya 36 kgaolo ke ya borobong buka ke ya baahlodi 223 ke ho yona moruti maine ke kopa o shebe temana ya 36 ntate motaung 223 itse ha khale a bona batho bao a re ho se bule bona batho ke bane ba tswang diflorong tsa dithaba se bule a re ho yena o bona moriti wa dithaba o re ke batho ntate motaung pelaelo e jwalo e etsa o bone meriti ya dithaba ho bonahana ke batho pelaelo e jwalo e etsa diriti e ka ke ntho ya nnete pelaelo e bohloko bane ntate motaung motho ya melaelang ha tseboro wa sokola ka yona te o ntso bona meriti ya dithaba o re ke batho ntate motaung ke sebule a neng a bua mantswe ao fela re tla mo toloka hantle nako ha e ya hore na sebule ho ne ho etsahala eng ba
qetellong o bua mantswe yana hore ke a bona o sokodiswa ke ntho ena ya pelaelo o bona meriti ya dithaba o re ke batho ke mantswe ya hae ntate Motaung le hoja khale ane a bona batho kakati empa motho ena ya bitswang Sebule le ha khale a bone batho yena hore ke sola hore o na le ntho e ke nang le yona ntate Maine o itse re ka nka le mehala ke a bona ya panya mona 086 000 3084 na pelaelo ikile ya o bakela bothata lapeng la hao na le ratong la hao dipelaelo di kiletsa pelaelo e entse eng ngwaneng wa hao ho mokgwenyana wa hao ho moradi wa hao nomoro ke 086 000 3084 o tla re fumana mo le ntate Maine tsama ntate Motaung pelaelo e bohloko empa ha re ke re supe hore ha se ntho e itsemang fela e ke moruti wa Mosotho tshebeletsong ya Sesotho ha se ntho e itsemang fela kakata o tsebe pelaelo ho ntse ho na le nthonyana eo motho a ileng a feta ho yona jalo ntse a jere mokotla wa teng le hoja lebala le se le fapane jalo pelaelo ntate Motaung ke bolela hore ho na le file ya dintho tse o fitileng ho tsona jwale ha o so kene sebaeng se sentho eo e ntse re ha motho ena a etsa tjena e ka nna yaba e bakwa ke eo ya pele ya bobedi pelaelo ntse le taba ya o se itshepe ntate Maine ka re tla bua le motho mona ya buang ka pelaelo ke ntse ke sefa ka mona dumela ntate ntate Motaung ke a phela ntate o re pelaelo e entse jwang ntate Motaung pelaelo la nna ya nsenyetsa kamano ya ka le gape mothape e leng hore ke mo rata haholo ntate Motaung motho ana a belaela ke mang ke wena kapa ke yena motheo ke yena ntate Motaung hobane ho ne ho sena ntho e leng hore ke ne ke sa itse e leng hore o na sa e belaele o na belaela ntho e nngwe le engwe ntate Motaung ha ka o founela e be le hore mohlomong o mosebetsing kapa o ntse o le besega ka sampe wa belaela hore ho na le ntho e leng hore o ntse e etsa e seng right FM now boy ntate Motaung o fihlella ha jwale le ha o leka hore o mo beha hantle jalo ka motho wa hao fela bakeng la pelaelo ntate Motaung pelaelo ntate Maine ke o pelaelo re tlo ya mabenkeleng mo mamedi o utlwile pelaelo re la utswile o sa arabe mohala o le ntwaneng motho ha o letsetsa o sa o belaela hore hona le ntho e etsa a ba bone ntate Maine o itse kelello ena ya hao yena e bapala bioscope so ka bona wena o iketsetsa bioscope wena ka buwena o so fetwa 007 James Bond wena o soka o bona le mitchini ya di bioscope empa kelello ena hao yena e ba kelello ya James Bond 007 so iketsetsa bioscope ya hao gore ho etsa eng o tsholo jalo Maine mabenkele Utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele Siyabonga kakhulu uyabonga ngalo hlelo leli namhlanje yebo siyabonga intshumayelo zini kwafethu siyabonga okhulumayo umjabuliseni Vilakazi sibonge kakhulu Jabuliseni Vilakazi ngokulalela lehlelo sibonga ntate Maine ke ma le ba bua mpuo esim ya rona empa ba utlwa lenaneo lena ngwaneso wa Vilakazi a buang sezulu ha monate sibonge kakhulu tswela pele ntate Maine ntate Motaung ngwaneso ya tluile mona ore le ha ka dia o tshwara mohala ke mathata ntate Motaung tsela tsena dipedi amen ntwena e ka ba hore hona le mo fitileng
kapa nka o fa lebaka la hore o belaele oba ntate Motaung pelaelo ha ile teng o tsebe hona le ntwe e susumetsang hobaneng e le teng e mong senya bophelo ba hae ka o belaela motho a senang sephahohang ka baka la moo a fetileng jwale o nahana yena le yena o etsa ntho ntate Motaung tsatsi le leng kile ka etela rapolasi e mong ha ke mo etetse ha ntate Motaung ntate ya nang le dipere tsentle hakalo o ruile o na le makgomo le manko Moramaina mo mamedi e mong ke enwa hanyane fela re tlo nka hanyane ntate wa ka o moyeng ho le Sedi FM o re mosadi o hladile ka baka la pelaelo o na o belaela kapa ke wena neng a belaela mosadi mosadi o na mbelaela ke le ka etsa diphoso pele ke sa le ngwana bophelong ba ka ka tsa potsa go tse gona ka ntle ke o mametse jwale ka bua le mosadi jwale dintho tse di tsile manyaneng hao because ke mamela ditse maina ntse di thuso ba nkgalemela ba re ke hopola ka selemo se seng e le ke tsena koroneng ya re bala buka ya maele ha ke na bala buka ele ka e bala buka ele ba di le mo le maele ha ke tsino go na re ka prophet ka bala prophet ni ya ndita go ino ka me tete ke be ya ndita mo sha jwale ke mona o hladile a bana wa o belaela gobane o sa mbelaele ke tsile jwaleng ne ke go tsapela jwaleng ke thobola majwaleng ka tsa majwaleng ka tsa dinthong tsohle kaofela ntate Maine ho na le ntho qetang ho e bua hona jwale hore nako nngwe pelaelo ena o tla ntate hore o la etsa dintho tse itseng pele jwale o tsile majwaleng o tsile mono hohle mosadi hona jwale hore ha ke sa ikena taba ya hao o sa dula a mo belaela nako nngwe ka nna ba ena le history boholo ba nako pelaelo ena e tliswa ke ketsahalo e ileng ya etsahala pele pelaelo ha e tsebe ho itsema fela tshwanetse be le lebaka la hore hobaneng pelaelo e le teng mme ntate Motaung ne ke re ko bolella ka rapolasi enwa ha ke ntse ke shebile dipere tsa hae tse ntle kakata ntate enwa o tla tshwere sale ha tla pereng ena ka bona e thothomela ntate Motaung thothomela perena e thothomela ya bana ya raha ke ha feta ya ho yengwe ka ba ke mmotsa ke re jwale ye ne thothomela ke amen hampetola re honna moruti Maine perena le sebebe ha ba tlo bona sale tate Motaung ke kopa ke phethana no na makgulong e dula hantle pere ena le sebebe ha ba tlo bona sale metaba yena e netefatsa seo le ntate qetang ho se bua mme yana jalo sana le sebebe mokokotlong ha bona sale mmele wa hae wa thothomela wa ntate Motaung ha ipatli jalo pelaelo ke ka tlisona ko tse ding ka mabaka a rona haleluya ha ba ntate Motaung ntso o fitla hae bosiu o etsa jwang hore ke ntse ke thiba ke etsa jwang ke a phanda mohatsa ka re tsebe o ja bosiu bo wa bothola ka ga koloi le motho e mong mohlano lo phanda bosiu wa tseba ha o lo phanda o lo phandwa wena njalo ntate Motaung pelaelo le yona e kotsi hobane ye mong a ka tla le yona mo wa tswang teng amen hona le ntate mong hona jwale ke shebile nako o belaela mofumadi wa hae bane e hlile moetsi wa ntho tsena se mofumadi wa hae ke yena Maina o reng jwale man jwale o fumana hore molekano wa hae o dutse hantle jwale kelello e bapala video e bapala bioscope ire hae bana le nako o etsa betiro feta wena Maine ntho yao e kenya pelaelo mme yena o sa kentswe tracker o shebuwa fono ya hae hore na o ale o bua le mang o bua nnete ntate Motaung motho a kula nako tse ding ha se enwa ya o mmelaela motho a kulang ko wena na le pelaelo amen hobane hantle ke wena moetsi wa ketso tsena ntate Motaung hona le temana ile ngwe fela ka ra Bibele ya moruti wa yo ke tshepisang a kena ho e bala ka jeno ke tla e bala tsatsi le leng e tla re thakgoa fela ha nako
metsotso e ka bang e 10 ka morao hora ya borobong ke tla be ke bala temana ena bana e tla sisinya Afrika Borwa kaofela maine ye e tla sisinya Lesotho kaofela temana e le nngwe fela Bibeleng e le nngwe to letsatsi le leng le ntate Motaung ke le moruti maine amen nka lakatsa hore ke re shebe ho yena ya belahelang ka nepo hore ha ke belaele fela moruti maine moruti maine ntate Motaung ha sore ke motho a mobe ke a monahanela batho ba so ke na le mateba a re motho yana ha re ho nna o tsamaya o ya ka se ke belaela moruti maine se ke belaela hore na o ya teng jale petello yeo ke buang ka yena e leng Venus e le ke buka ya khale metsotso e 28 ka morago ya 10 o re sailing sa mmontsha sa ba sa moruta gore pelaelo ke serra sa thabo gore pelaelo etsa gore motho a bone chief a ba gore a e bapale baesekopena ya o qetang go bua ka tate maine ke tshaba nako e re ke tla bua gore na o reng ka motho e mong qetela ntate Motaung ha se ra sia mo mamedi fela re mo siele tharollo ke ena Mateo kgaolo ke ya botselela ke mana ke 30 ana le metswemene mo mamedi ke kopa o ipalle yona ha o e bala ere ka baka leo le skela belaela tsa usane hobane osane ho tla ipatlela sa hona letsatsi ka leng le lekana ke tsietsi ya lona diprofobe ya kgaolo ke ya boraro mo mamedi bala temana ya bohlano fihlela temaneng ya botselela ha o e bala yona ere diprofobe ya chapter 3 verse 5 ere o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle kakati momamedi ke kopa o mo tshepe a ko dumelle ntate Modimo re a o thuse hore pelalo eo e tloe hape aba a thuse le ena yo mmelalang ha eba o file lebaka hore a fetoe empa wena ya ijereng e ba kotsi haholo bane o bona dintho tse leng siyo mme ntate Motaung ha ntate Modimo a ka re thusa hape amen lena lenaneo le tshwanetse le khutle ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo a ka re sukudiswa ke pelaelo ntho e re sutlile Modimo wa nako tse ding ha re robale ntate hoba re ya belaela ntate re qetile le ditjhelete re batla batho ba ka re katelang difono tsa rona re na le di-software tse mpe go sheba ka baka la hobane re na le pelaelo re thuse re fe pelo ya hao re fe lerato la nnete ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen amen and amen moruti maine ntate Motaung le lenaneo lena ke a utlwa fono tsa o di a duma ka mono kutlwa divuvu ntate maine ke a tseba ke mo mamedi wa lesedi wa o letsetsa ebile wa lla mo a leng teng e re ko bolela ha le ya fela lenaneo lena obane mongodi ena wa buka ena ke a khale buka ena o bona motho ena ke mo 14 mamama o na le ntho engwe ya buang re tla e bua ka ra lenaneo lena ka letsatsi le o tla bofala temana e tlang go makatsa Afrika Borwa le lefatshe kaofela wena mo mamedi a re letseditseng ha re o leboe re a leboa le ntate moruti maine le bekeng e tlang o tla ba lona monyetla wa hore o bue le rona ka seo Modimo a tlang go re fa sona ke a leboa ngwana chief a re fe Modimo sebaka ntate Motaung ona jwale he a ke sa o senyetsa nako ke kena mosebetsing o moholo wa le etsatsi lena ke lokela ho fa a tshebeletso ya o seng hona e re ke bona bana